noche. Toda la banda de Cristo. Esta noche, una videofilmación. Hacemos Rufo. Tenemos saludos en especial para mi compadre Gelacio. Aquí están los saludos grabados. Ajá. Vamos. Esta noche los saludos. Vamos, saludos dice para todos los de Iztapa de la Sal. Especialmente para él, para el Tepa. Los saludos. ¿Qué tal, Saúl? Siempre te amo. Esta noche para los primos de la M3. Rufo, para la banda de la estación de San Félix, Cristo Puebla, hoy desde el Norris, Pensilvania, dice. Saludos para mi jefe, dice para Julio Rojas. Esta noche con sonido de Antón, gracias. ¿Quieren saber? Ya viene la presencia de Sonido Mercurio. Toda la dinastía Rojas. Siempre te amaré.